Glory.
Hallelujah. Hallelujah. Ia le tua le tai au. Tu lai foi la vele nga le ava mal falo alo. Le tai au lu molo tu. Pa ia me sen mamalo le tu amene. E lo le fatto va. Fai foi mo fonga tau mo le le kalesia. Foi le so tatu tama le nganga. Mo le tu le au fatalo fol pa ia au fenga wenga tal fatu le suto sunga fe lango fol tua te leo to ina mo rato fol tua maluti a kono yeli mo mai tai mo rato fol tua le ngata leo rato li tulanga tal vo se o I fana witi o fa lele pepe fo te mama tina ma tua ia le tu elan tau singa o tai melo to soifua mo tatu ola le nei tai au fa pito fo ise fa talo fa suo tatu tama fa le nganga to e tali mai fo le uto I fanua pe ona le po malai tulanga sa fa pena fo ona tu ai nga wenga na yaso e na va yaso o mavai ona fo yole tu sai fo imale pala awa le atua si o tatu tama apostolo ia te le lava tala mamoli pau matango fie no te whanongolongo ia I la le aso ia tate langona foi le matuitui le tioa awhai mai ese le matuitui ma le ti ngao le oti amen ia peta I o le wala awa le atua wha mai o le tia le seua ma le tau e velo le mani noa o lona finangalo pe upu le pese lena fa longo mai e tau fa fonga ni tai fa mai e mai le tua mea uma e toi fo I le tua mea uma amen au la ngona o le tato o le fa nau fa le nganga nga tai le o fa nga wo e pe fo o se tato tama fa le nganga mana tua ia upua al poto solomona fa mai e sini le wo e lata ia te oi na ilo le uso amen a mau tu ne so tanga fa le wo ai misia ne se wo le maftanga le ola e te langona ina e sidi atu lo misia le uso amen le tu fo yesu fa mai e le se fa tu atu lo no na ola su ia o tanga tai moni le maftanga fa le wo haleluya e lava la wa tatu fa ia le atu sa ti o poutu o le kalesi ia a lo so ifua le tua amen fa mele upua a Yosua na fa au ile na fiafi awa umolo ainga matuta au na ile tua Israel pule o to amen awa umolo ainga matuti au na pe ile tua haleluya bala watu malanganga fa lo ne tai au tatu tula mai ta pena lo loto e fa filo ile nganga o le tua fa mai lava upole mo bua Yohane ta po fa po suluono ya yupunei fa mai o tato foi o tato I loa mo o fatu tua ile alofa ua ile tua ya te tato o le tua o le alofa la vai haleluya ta pena lo loto le nei tai au suida le au le pese tala tia lo loto o ini ya yo fonga baba ya tu fa le nganga ya te le nei tai au fio mai lo malu
panaula wanganga paia ya matau le tayao. Hallelujah. Yes, Jesus. Matote mobi alo mapalu le tayao. Penawe le tayao te malau dia le pandau le ka ko ia Saka tu le oi le ka ko le tu le tayao Sala tu le lo to pai malau dia le pandau lo na ka ko ia Malau dia le fau ko le tayao Yo pa ya lo mamalu le me le tua Ya tangia ole le tayao le mato tapoina. Ya tangia le panalo wanga paia ga lue mai o mato loto. Ya tangia oe pule le Sauniga. Ya tangia ya mato o na por mato chachai. Ole kalesia. Ya tangia o mato o na panau. Ya tangia le nga pa tai ya mato. Ya tangia se nga bi ya tu ya te oe ya mato. Ya tangia te mi mato te fai tau lama tua ya le me mato te poai. Ya tangia lo mato wano lofa ya te oe. Ya tangia te me fona pa ya ua fionga. Mato te mo bia la upu le ola. E ola i mato. Pauva i oe le tayao le Sauniga la we kalesia. Pai la batanga se olo le fai wina le tua. Mato te mo bia le mana o lo paunga i lunga ya mato. Pena lo pau ya mato te tua tasi. Wa fa ka longa na tutu lai na te leo ia la we kalesia e na le mi mo tapua ya tu ya te oi wala nganga le sao loto ya mato e na mato tapua ya mo le fia ya tangia lo le lei ya mato ya tangia lo lo fa ya mato ya tangia i mato lo fa nau e le se kasi mato te fa fia ya e le se kasi mato te ni ya o na o e mato tua e te tau ya le miinga o na o e mato tua Tangia le pamanu, aba bala panda lo mama. Ya pau ya mato tato. Ya mato la gona ina lo mama. Hallelujah. Ya tangia Toa au ya te ne tayao. Pala talata tulo loto ile tua. Hallelujah Lord. Hallelujah Jesus. Tell you so to you one more time. Hallelujah, Lord. Avelo sautaulanga pache fa felo ile ngangole tuole neta
o tatou whaia sa mea. Mea leo noa mana whaunga le tua ile nei tai au. Ava sau taulanga pata whawhailo ai o ia. Oh, we welcome you, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit. Whawhetai le tua ile nei tai au. Tapana lau loto whawhetai le tua ile nei tai au. Whawhetai le tua ilo na lofa malawang. Lona anga le leile nei tai au. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Father. Tapana lau loto ya te ile nei tai au. Awana ngalo se meta siona e whawhetai a te ia. Whawhetai a te ia le ola male malo si fau ile nei tai au. Whawhetai le nei awa noa wa tātou tau. Whaivi inga ile tua ile nei tai au. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. Si atu iai o wa ao. Matapena tu iai lo wanganga whawhetai ile tua ile nei tai au. Hallelujah. When I think of how Hallelujah, you Jesus. cared for me each day. Thank you, Lord. You have sheltered and provided every need you have met. I'm grateful, oh so grateful. Hallelujah. Si atu iai lo leo ile tua. You have shown. Oh, hallelujah, through Jesus. it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. When I think of how you gave to me and cared for me each day, you have sheltered and provided every need you have met. I'm grateful, oh so grateful for the love you have shown. Hallelujah, Lord Jesus. Through it all, I know there's not a day where you weren't faithful. There's not a day where you weren't good. There's not a day where you weren't gracious. God, in everything I am thankful. May I say I saw the mutailo famaoni. May I say I saw the mutailo wamalelei. May I say I saw the mutailo walapatuno. Yesu imeauma. Hallelujah. Hallelujah. Tu pesa tu ya ile sheso. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Watu leo lau taulanga whawhetai ile nei tai au. Hallelujah.
Whawhetai le soifua lau whanau le nei tai au. Whawhetai le ola o le ea le malosi o mātou toi maua. Whawhetai lo taitai mainga o le sawalinga le atua. Ia vi ia oe lo mātou tama. Whawhetai lo whamalo longa i o mātou tima. Whawhetai anganga pa ia i lo wa fio mai le nei tai au. Whawhetai lau whaunga mana e te whaunga inga i lo mātou whātau waa le tu. Whawhetai lau a whionga pa ia. He oha i e whatonu ai o mātou tangata. Whawhetai au whamanuianga lo mātou atu. Whawhetai au manuia leo o mātou manuia ai. Whawhetai au tamau ainga leo o mātou tamau ainga ai le tua. Ia vi ia oe lo mātou atu. Whawhetai lo toto Yesu Kariso. Sa sausauina makawaina ai lau whanau lo mātou atua. Ia vi ia oe masanga vi ia oe lo mātou atua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whawhetai tele le atua. Thank you Jesus. Thank you Lord. Watu sau taulanga pati le nei tai ao. Patele atu iai sau taulanga pati le tua le nei tai ao. Hallelujah. Ele leile tua. Taimi umalava. Ele leile tua. Ia. Te ave sau taulanga pati le tua nei tai. Io le leina o le tua. Sauni le te siva le tua le nei tai ao. Hallelujah. Hallelujah. Ta pena lo loto, fa pena ona fa fifi le tua le nei tai ao. Ya le lo taulanga siva. Amen. Amen. Hallelujah. Tesona suela Calvary, Kali bakalari besarona. Iyo Calvary, Tesona suela Kali bakalari besarona. Hallelujah. Pesa to you one more time.
Yesu Yesu lunga. Haya. Hui hui hui. Lift Jesus higher. Haya haya haya. Higher, higher. Lift Jesus Sing. higher. Haya haya haya. Higher, higher. Oleh ngalen tajo mo Yesu. Sing. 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 Haya haya. Papale oye lvinga. Sing. Haya haya haya. Ahuna yatwana na Yesu. Ahuna Yatwana naye. ahuna Yatwana na Yesu. Ahuna yatwana ahuna ahuna yatwana na Yesu. Ahuna yatwana naye. Ahuna yatwana na Yesu. ahuna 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 Yatwana na Yesu. afapetelo afelikaya ahuna mai ahuna Yatwana na Yesu. Hey. Ahuna yatwana naye. There's no one like Jesus. There's no one like you. There's no one like Jesus. There's no one I walk and walk, here and there, I search and search, here and there, I turn around, everywhere. There's no one I walk and walk, here and there, I search and search, here and there, I turn around, everywhere. There's no one I say it to some, I say it to sama, yes, I say it to sama, yeah, I say it to sama, yes, yeah, I say it to sama, sabali mai, sabali lo, salili mai, salilo, yeah, I say it to sama, sabali mai, sabali lo, salili mai, salilo, yeah, I say it to sama, sabali mai, sabali lo, salili mai, salilo, yeah, I say it to sama, hallelujah, amesatolanga patile tuone tayao. hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, oh Lord.
naita yao. Toi usotu ya iya via. Hallelujah. Oh, fafeta ile tua. Hallelujah, hallelujah. Si atu ya ilo leo, mai alanga atu ilo watua ila neita yao. He deserves all my praise and worship. He deserves all the glory and the honor. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. E poi io ele tua. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We glorify your name. We worship. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Watu lavinga ile tua ile neita yao. Hallelujah, Lord Jesus. To
mātou whanene ina lo suafa i le nei. From you are all things. Mātou o mai e whapale ma whalae o e le tui. You deserve the glory. Ta mao le ala lea na e whai ai mātou i lo whatusa. It's a song you tell Ina i o mātou vivi atu i a te oe o le atua. It's a song you O le winga lea no mātou poto ai i le atua. Se o mātou whala e i oe i le mamalu o le vinga le mātou. Hallelujah, Lord. It's a tell you tell Pesa tu iai e te tau ia te ia le vinga. It's a tell you tell me. Hallelujah, It's a tell you tell me. Toi pese atu iai e te tau ia te oe le vinga. It's a tell you tell me. It's a tell you tell me. Watu sau taulanga pati le nei tae ao. Whamaualunga le vinga o le atua i sau taulanga pati le nei tae ao. Hallelujah, Lord. Mātou vi ia oe lo mātou atua. Tamau mātou pepese. Mātou tō tutuli. O mātou wifo i le nei tae hao le tu. Awai ta tau lava i a te oe le vi inga lo mātou tama. Mātou o mai le li e mātou te whamanu i a te oe. Whanene ina lo suafa le atua. Wai le ai lava se suafa i lunga atu i lo suafa pa ia lo mātou tama. Oe o le tuolo iai le pule. Oe o le tuolo iai le tamau ainga ma le sosia lo mātou tama. Le tua. Ia vi ia oe masanga vi ia oe lo mātou tama. Mātou poto i le nei tai au. Wo mai lo nuu. O lo e kale sia le tua. Mātou te whamanu atu i le nei tai au i lo suafa lo mātou tama. Vi ia oe masanga vi ia oe lo mātou atu. Ia vi ia oe masanga vi ia oe lo mātou tama. Awai te tau lava ia te oe le vi inga. E te tau lava ia te oe le whamanu ma le whanetanga. E te tau lava le tangata. O le tō tuli ma whapeifo i lona loto. Ia vi ia oe masanga vi ia oe lo mātou tama. O ai ea le tangata palapala. Ua ea mana ia inga lo mātou atu. Le tua mātou te whamanu ina lo suafa. Mātou te whanene hina oe lo mātou atua. Ia vi ia oe masanga vi ia oe.
Whawhetai lo wanganga pa ia. Whawhetai lo Viliamu lo mātou atua. Whawhetai le oli o mātou loto i le nei tai ao. Le ai mawhai ai o no mātou vivi atu ia te oe lo mātou atua. Whawhetai le malosi le lia. Vi ia oe masanga vi ia oe. Ia vi ia oe masanga vi ia oe lo mātou atua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Fala tala te pelo wanganga ile nganga ole tua ile neta yao. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, yes, Lord. La ia o hele mi. La ia o hele mampalu le. Thank you, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Au suaile nei pese mai tu lai mai le mamalu o le tua ile nei tai au. Hallelujah. Sia tu ia ia au. Fa palo ia ile minga. Wa
Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Hallelujah. Yes. Woo. Hallelujah. Oh, tell me, say. Hallelujah, to light my power. My Father, hallelujah. Woo! Yes. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, tell me, say, hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hey, oi. Ecclesia le chayao. Famela fianga le tu. Emo mo na tupu. Alonu tau pe valu. Pai pose fulu masumatas. Mai wa ulfafo la foi tau longa ni me paia. Ona tumbu le fala yova le ao. Wala mafai la foi tau longa. Ona tutu e au ona le ao. Aisha, mai wa tumbu le fala yova, ile pupulo yova. Hallelujah. Fama wa tumbu le fala yova. Ile mamalu yova. Hallelujah. Tapena lo tangata le chaya awani e fata mala e te lo le mamalu le tele mafaina e tu mai fa pena pa o le taimi e fio mai le mamalu le tua. Hallelujah. Fa mai le mamalu le tua e pa u mai lungo ao le si mamalu. Hallelujah. Fa mai sau lunga le si mamalu le si mamalu. Hallelujah. O le mamalu fa mai le mamalu le tua mama. Hallelujah. Le mamalu le tua mama. Hallelujah. Hallelujah. Temana mia. Yo ya fatumu o le mamalu le tua le tai ao. O temana ina ya fatumu o. Hallelujah. Hallelujah. Fa mai le mamalu le tua. E fia ye siva. Ma vivi yatu matapo yatu. Ya tai le nganga me fa maoni. Hallelujah. Fa mai le mamalu sa se me te faya. E kale sia sa se me te faya. Hallelujah. Ine sau le mamalu. O tali ye fia. Ye fia le mamalu le. Ye fia le mamalu le wa ona o me le mamalu le tua ya toi. Teloi. Tele me faina e hala me fa bena. La ngole mamalu e sisili le mamalu e totia. O le mamalu e mawalunga. Hallelujah. Fama ye le mamalu le tua fia le tangata ustai. Mamalu le tua fia le anga pongi me te talo. Hallelujah. Fama wa fia me ye lo mamalu ta ya nei. Ya sasi me ya ti oi. Ta peno Sauniga talo ni ta ya. Talo tu le ngana langi ni ta ya. Hallelujah. Ye talo tu ya matalo talo tu le ta ya. Hallelujah. Oh yes, Father God. Yes, Jesus. Glorify your name. Hallelujah. Oh kokoro siente le mama. Oh korosite kelele. Oh kororo mama manda. Hallelujah. Kokororo mama. Kete kokor. Owa te fatamala. Tala no atu ile tua. Ngana atu ile langi. Weta to. Woko to rara.
Meke si te ke te kokororo. Oh, rororo mama. Oko tokoro siende. Kete kerere mama. Oko kororo mamanda. Si kete kete. Hallelujah. Koto kokororo mama. Oko tokoro. Si se te teke. Talo. Talo tu ya te yo le tayo. Te ya fio mai yo ye le tayo e famu ye ya te oi. Hallelujah. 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 Yes, Jesus. Awen ye fatamala. Hallelujah. Fio ye le mer. Hallelujah. Mana angalele. Hey. Ayana. Yelu maona florina. Hey. Ile mamalu ole atua loya ile mamalu loya ile mamalu ole atua ile menei wa falongo inalo na mana angalele Fala eyo ile viinga. Pulu ile viinga lo macho utua ile nei chayao. Tama fa o mai pere nga lua e o nga pa ia ile nei chayao. Se ye fa i winda lo macho tapu inga. Ai ma walunga le viinga o lo macho utua. Talo fa mania o ile macho tapu inga ile nei chayao. Ona o Yesu. Amen, amen. Hallelujah. Ia le tua ile nei chayao. Ia o tato wo mai
Se fulwai ma le taulanga. Ia tala no le se fulwai ma le taulanga. Tala no I manuia o le atua. Amen. Ia o te fia wha malosi da ia te oi. I le mātai o le e onu. Arona whai upu le tōru sifuru ma tōru. Whapea. Aia o tau mua I sa ili le malo le atua mala nā mio tonu. O na wha popo mai le ia te tātou mea uma tātou te mana nā hoi. Aleluia. Alfe siri. Whawhen saidi. Whawhen tātou saidi. Sa idi le upo le atua. O ile e manuia o le atua. Tātou te whiu e sa ili le oa lalang. Pau alim le me manuia I tātou. O le upo le atua. Ile ai ase mea ta te whiu e soe. Po a au whailonga te tele na ye. Pau alim me te manuia I tātou. O le upo le atua. Pea tātou sa ili le upo le atua. Na fōwai mele o mea. To tono o tātou wai. Ai masi o lau pisinisi. O lau ngaluenga. Wa ona whanau. Whamanuia me ele atua. Pea tātou si tai le upo le atua. Ele se upo le whaingaluenga le. O le upo le atua. Pea tātou sa ili le malo le atua mana nā mio tonu. Ona whao popo mai lea iau. Mea tātou te mana na oi. Aso uma leo langa. Se iau o nana wala au le atua ia te tātou. O lea tātou te sa ili. Ile malo le atua. Whamanuia le atua le nei. Whainga taulanga ni nei tai au. Tātou au mos tātou besi. Haleluia. E palo loa mai loa au se o saunia se talo. Sama matou si tia lau taulanga ma lau sfulua I le nei tai au. Talo whamanuia o il matou e kalesia. Whamanuia I ngaluenga o pisinisi na wala mai nei tupe. A wale ati na ina le matou fe au ma le matou ngaluenga lo matou. Sama talo whamanuia tai to tasi ati matou na la foina le nei taulanga ma le sfulua I le nei tai au. Whamanuia I ati na tolo matou.
ia le vasenga tia kono malatonga luenga fai pea ile asa ma le asa. Talo e famania ile ulufilufiina nei se leni lo matou atua. Ia ile poto ma le atamai lufilufiina ai nei se leni lo matou atua. Wale fe ngai matou fe au manga luenga le atua. Talo foi le nei taiao alue mai pele mana o ngang pa ia le nei taiao se fai wina le matou Sauniga. Tu mau pe lo vi inga ona o Yesu ala langa fa na o le tua. Amen. Ta pena I tātou mole tarisuanga pa ia le nei taia a tātou talo sauni mātou ta mao lau whanau mātou te tarisua I te taulanga na e fua ina mo I mātou na mātou te talo I lau whio o ngā lue pia oia nganga pa ia I o mātou anganga I le nei taia wha manatu pia ia I mātou le nei sauni na ia awane I o mātou whaia o se mea ua mātou masania ia mātou langona ina mai le taele o mātou loto le tāua I mātou ia te oe. Tāla I ona e fua I mai ke riso e whai matongi ola ia I mātou. Ne I o mātou maua le ola e whaavavau na e fua ina na e tāpena. Mo I mātou le whanau tangata. Maua lunga sovi inga ala mātou te talo. Whaapa ia, whaamama I mātou umo lau e kālesi. Maisa lau whaingaluenga la whapena na lufi lufi ina. Maua lunga sovi inga lo mātou tamao na o Yesu. Amen. Haleluya. Wa susulu mai le malama o Keriso yo tātou wanganga. Moli mau mai le lava nganga yo tātou wanganga. E moni lava o whanau I tātou wale tua. O le mafuanga le nao le Sauniga le nei. Fua ina mai ai e le atua lo na alo pele to tasi. Na ia le whano se tasi e whatua tua ia te. Ia maua le ola e whaavavau. Haleluya, fai mai tala tu spa ia mo mau le apostolo Paulo le kalesia I Efeso ua totongi e le atua lo soifua ma lo wola I lona ola ua tongi ola ina I tātou I lona toto amen ai mai le mo mau le tu spa ia fa pei ona sitia I lunga e mose o le apa me mea I le vau e fa pena foi ona sitia le atua na alo pele to atasi I lunga se ia tō sina le lalolangi ia te ia. Mai a osa pena ona tau le li o Yesu Keriso pe whasataro ina le li o Yesu Keriso I lunga le sataro. O inana whapena ona wha lau I lo ai le lalolangi. Le alo le atua soifua ua maliu I lunga le sataro. Ona o le fina ngalo le atua. E le I whaia fua e le atua le sataro le whapena ona whasataro ai lo na alo e totas. O le mafuanga se ia whai loa I le lalolangi. Wa maliu Keriso I lunga o le satau. Na ia whaola ina le lalolangi. Mai o I lato umala e vava ai ia te ia. Matali tonu I lona maliu. Matalia ina o ia. E whaola ina I lato. E whaola ina I lato. O le mafuanga foi lea. O lo tato iai le nei Sauniga I le tae le nei. A wawa e tali tonu e whatua tua wa e talia ina o ia. E whai mali I mawhaola I lo soifua mo lo tato o. Haleluya. Le mafuanga na wa lofa mai ai le atua ia I tātou. Aua ne ingata I mea le lalolangi ne nei mea tātou te wha moi moi ai. Ia tātou wha moi moi mea le langi wa tā pena le atua. Mo oelo na atali. Mo oelo na afafine. O tātou o lana whanau. Tau whanau wina I tātou. O no le alofa o le atua. Ne ole angalulu e atu le au whaingaluenga. Tufa I nā atu. Hai maua, tau fi maisi o tātou tarisua fatas. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and
watu mo le whalo alo tātou tūtū lai. Hallelujah. Au e tau au ina. Tino ma le totore li o Yesu Christ. Mafoe lava oe i le alofa o lo atua ia te oe. I lava ono moni mau mai ana fionga pa ia le whaingo
fia i le ali. E ne I whaingo fia ia Iesu ke riso lo tātou I lona maliwa I lunga le sātau. I tai ua whaia le fina ngalo le tama. Se atu I momomo I lona tino. Whaamalingi I lona toto. Se ia maua le awa noa oe. Maau I le ola e whaapapa. Whai mai ina wanga sala le tangata. Ua le o le vi inga o le atu. Mai le tangata. Ai whaafetai le maliu ma le toe tu o Iesu Keriso. Ua mawhai ona o lau alanga I le atua. Mawhai ona langona I le atua lo leo I so se taimi e te pala au atua. Ona ua le lei I tātou maia e ala I le taulanga. Mai a o iai o ia I lunga le sātau. Sai ai o I lona finanga. O iai o ia lunga sa tauru. Sai ai oi maau sai ai tātou I lona finangalo. E iai le aso. Tātou te toi wheiroa iai mai ai le ola I whawawā. Hallelujah. Ta mā wa tau au ina e lau whanau. Lo tino ma lo toto. O mātou sauni e tali e ina ma lo mātou tali tonu, ma lo mātou mauti noa. E taulanga ne e whaia mo I mātou. I o mātou maua le ola e whapapa. Whātua tua ia I o mātou loto mo mātou tali tonu le maliu ma le toe tua Iesu Keriso. E pēo na mātou whaamanatu le tai au le ne. Pēo na e whailoa, o mātou le whaia o se mea o mātou māsani ai. E a mātou langona ina ma o mātou loto. Le tā ua ma le te leo lo alofa ia I mātou. Whaamanuia I lau whanau. Le a mātou sauni e talia ina ma le nganga ua tumu I le whaafitai. Lau fōa I mo I mātou. Tātou talia ma le nganga whaafitai. A uma, whai atu lea sau whaafitai ia te ia I le tane aure. Whaafitai atu oi ia te ia. Tā ua oi le atu. It is well with my soul. With my soul. It is Whaafitai atu oi ia te ia. Matu lau whaafitai. I le lofa o lau atua ia te rona. Nona ngale leilea mo nona lofa wa manatu mai ai ai tātou. E o tātou maua le ola. E o tātou maua ai e atiri ai lava. Hallelujah. A whauwhau e ma whaafitai atu ia te ia. Wai tā ua wa manatu mai le atua. Wa manatu mai lo na lofa. Wa manatu mai lo na ngale lei. Hallelujah. Nona lei lea. Lona lofa lea ia tātou. Ua fōa ina mai ai Keriso. Whaafitai atu oi ia te ia. Hallelujah.
They say, "Yo, bless the Lord, oh my soul." That's all we can do today. I want to just say to you, if I'm a believer, so I'm funny too. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. I worship Your holy name. I worship Your In the name of Jesus, you may be seated. So se te mi on na fa lo atu la ia fa ta o atu fu fuanga pe na yai al vi inga ile tu ala la o tu ta po inga mala o tu ta le o tu ta li mai ai fa lua ia fa inga mala pe na yai me le mo le atu le nga fa malo mo le nga fa fa ile tu ona la na pule fa so ia me sel malo si me la fa malo longa ia ai fina ngalo e me sel ta so ngalo nga ma le kalesia la matal faftai ona tulanga pena il tatu taiao ele mafai ona tu la lo langa faftai sa ia se ta tonga sa fa pe ona fenga ia se ta si fa yo tina le kalesia ia langa nga faftai ele mafai ona mawia mele ia il fletu ia suduia na tu to ila manole e mo mo ai ona fa ia tu langa faftai fa mo mo la va ile tua wa atato faftai ele tua e to fa ia fo ile tua na au mafola mo na au ngalele mai se lona au fa malolo le fingo fiel ta tonga sa fe ngai mai pe te ane lona loto ia vi ia le tu e meu to e ngona le tu e te mi finga ta mala talata mai fo ile tu ia te oi tu fatasi o au kontina ya suli Mele te ave so tolong parti nei le tua le tai. Ya vi ele tua nei tai au le ta o le tai au le faftai le tua o no luna alofa mo na lei. Ya
Sa whenga e whoi lau nei tangata ma tau tonga I whanmai. Ia mamoli atu ai le whaftai te le lava nei tai au. I le sunga whawhengai ngā. Pasta le uli, malwhaitua I hae loi. Tato le mafuta nei tai au. Ia ai mai se whoi le overseer o le ekalesi wha Britannia. Pastor Vui and Line. Thank you so much for time. Lo toanga lei I le ngata I se leni. Ai mai se o lau tutatalo. Mau e pen maa losi. Ia ai whaftai le atua I Pastor Miskopa. Whatua I Mavis malwhanau. Ai mai se le mafutanga le wina. Thank you so much. Ele lava upu. E whamatala ai lo toanga le lei. Ai woto whaia lava ono le atua. Malona whina ngalo. Ia ele ngata I lea nei tae au. Whaftai Pastor Panapa. Pastor Elia. O lato umalava sa sialo nei tangata. Ia fo I alavi inga I le atua. Ia nei tae au. Whaftai fo mato te au group. Whaftai lo toanga lei. Whaftai fo I talo. Ai mai se le leadership o tato e kalesia. I sunga I whawhenga inga malatu whaletua. So ina fo I whaletua ti akono. Mai se loa tato e kalesio. Whaftai tele lawa I lo tau talo. Whaftai I lo toanga le lei. Ia o nei tae au. Ia o le whaftai lawa I le atua mo o tau. Whaftai mea umo o tau fowai. Whaftai I tupe. O talo o le upu whamahalosi awa. O le upu lawa le atua. Whamai o whaatua tua. Wa mahalo lo ai. Ia ave sau talo o pati vihia le atua nei tae au. O se whaftai le nei tae au. Ia fo I lawa le vihinga I le atua. O na swafa Yesu. Amen. Fatele sa pate viele tu le nei tai au. Oni sio taimi e tali lole tu ia te oi. Ona e fia ia lea. O e alu ma o e whapea ona e fia tu I fia tu I o. Ai ngalo na e foi mai te whaftai le tu. Melen tupu I le pele to se fu. Whamalo lo e le li o Yesu Karisto. A wo fia. Tasi ana foi mai whawhitai. O le nganga whawhitai, le nganga le whaelo atuai, lo loto lo ta otuai. I le ui ngā, ma le lo loto, o le moni o me ua whaia ia te oi. Amen. A pena la ngona nei tai au. Tai la ngona foi ia lo nau se mea. Pe a le to iei se mea. Tai la ngona lo nau I le whaamalolonga. Pe a whapea na whea oi mai o le tino. Tai la ngona foi le mo mia se tupe. Pe a ule se tupe ia te ai. La ngona foi le fienu, pe a le se vai, e te tapa iai. Te la ngona foi il mawhanwhana le mafuta, pe a motusi ala malanga le maliu mo leuti. Ta to la ngona mea ia, pe a le to iai ia te ai. O nei tai au, whafta ia tūtoi foi mai malanga, te tonu wa. Ia e au la vana whailo atu, e le ngata o le tūlanga pe ona iai le whamoe na nga ia tu iai I Samoa. Ai o le vi ingai fo I le tua. Le sava pena nga yatu ona le famo mo le tato te tai. Mo le toile nga whaftai le tato ai nga te tai. Ona le langlango atu ma le wha pena tapo ia fo ia o mai ei o. E le ngata fo i o maua martina. Ia o nisi fo I o le tato o whainga luenga sa wha pena. Tato wanga yatu I Samoa. E moli mawina le famo moe. Na wa ia le mantau ti o le tua. I le ngata lo nanga le. Au mena whaatino I nai le whaamoe moe. I le ngata na lava matutoi. E na waia le hanga le lei. Na waia le whaamaoni o le atua. Mai le amatanga se o atu taimi mulmule le tatu te ita. Le tasine o Sauniga whaapitoa. O e ta ua o le state funeral. Po o se maliu wahamana I ina le malo. E matua I mawalunga whaalala malo sa whapeo na iai. E le ngata wali I mamalu o le malo. Sa iai ma le ao o le malo. Le ngata le ao le malo. O le palemia, o minister. Manisi o
o le malo sa mawhai ona la tō mole mawina. Ia toi teimi o le tātou te tai. A matu iai to tono o le whare. E o watu ma le fitu i tū la le Sauniga. E le langona e se isi. Se vai vai. O no le alofa o le atua. Le langona fo i se isi. Se tūlanga e whapea ua umi. E le ngata o le lei o le whare. A onu fōa o lo whapea o na whaonga ina. E matua i lava matutoi. Le ise ili to e tapilia i le aso. Paua le mea lo vaia. O le sue leo se palangi ke ufaisi malulu o le whale. E ui al tō tele. Ai sa matua i lava le malulu. Ua whata penaina. Ele kalesia a le worship center. O le matou te muli sa matou iei malitina i ala vina. E ui lava ua tuua ngā luenga. O la ua lava. O founding members o le worship center Christians worldwide. E ui lava na tuua e le tātou te tai le tamā ia Viliamu Mafoe. O lo whapea lava o na ta ua ia o le tai o le kalesia po o la ua ia na amataina le kalesia. The co-founders of the worship center. Sa i umal komiti e pean tau sila maiai o le sunga ia tau puta alo lii o i la ua ia ma palolo o lo whau o wina ia le ngaluenga le teimi nei ma ia Viliamu o lona winga. O lai acting le teimi nei se ia whaia le fontele ia iulai o na whapea lea o na whailoa se o la te ia le tātou ngaluenga le worship center worldwide. E le ngata ilea ia o le sunga ia moala o ia le whailau tusia wao. Lango ia ima uma eloi, ma le sunga ia kalepo. O ia lea o le sui te utupe, ia o le sunga ia sepulona, ala ia sa. Ia o ia lea o le tātou te oloa pena ia le taimine nei. Ma le sunga ia misa, ia ma le whaletue Afri, la ua lea o te ia ngā luenga i Samoa. O lea sa tau o veina le tātou tamaha, ia Viliamu. Te le tausanga sa whapea na whata o tuli ai le tātou tamaha te tai. O i la ua ia sa tulai mai, whapea na la. Sa utaia le kalesia, o na le kalesia, e tō tele le kalesia. O la ngona fo ia le taimine nei, o na o le atua lo wha moe ia, i le ainga te itai lea. A wā e mo mia le te itai inga le atua, e wha wau pia na te itai nai, e la nau au na le sunga ia, Viliamu Mafoe. O le te talo fo i le nau le taimine nei, e tūlai mai nisi e mawhai o na lātou tau a vehina na ngā luenga. E iai o lātou loto e pia o loto le te itai. E iai o lātou wanganga e pia o le anganga le te itai. E tū ato i ero lātou soi forma le ola. O nei lela i titi ngā luenga. O lo wata o tonei e whaati noina. Le lau o whapea o na wha o wai ngā luenga al komiti le taimila nei. E mole ato i fwoi la nganga whaaftei tele lava. O na o le tele o mea na whenga iai. Sa whapea lava na wha moe lava i le atua. E hala lava i le tatalo. Ni whalai tūla ia tātou tu i le atua. Tātou wha moe i le atua. Tātou tali tongu i le atua. O upu lava le atulu. Se pa u se toa e tūla i se toa. O tātou o ngā luenga na whanauina le nganga o le atua. O na o le atua e mawhai ai. O na tātou whai o mea umalava. Awa o ia lo mafuta ina i tātou. Ia. Le hata leo la uo. Ele tau sanga tasiva fitu lima na mataina ma masani ma le sunga ia Viliamu au malaiti. We met when we were young, our late teens and early 20s. Tasiva fitu ono. Te ita ia Viliamu mafutanga saina o te ita ia mafutanga mai vai lima. O tasini ia niso mafutanga te tele whapena iai. Mai le lava taimi se ia o male tasiva valono ina o tuua na ngā luenga le sunga e tavale mataia. Sa whapea i loa na whaua o le sunga e Viliamu. Ai ave loa o makomiti whaafoi tutonu o le ngā luenga le utala vomo ke liso. Lua afe ma le tolu. Ia sa whapea i o na angai mai New Zealand nei a mata ngā luenga i Henderson. Whatau whamawai ai ma le komiti whaafoi a le ngā luenga le utala vomo ke liso mo le tele o tausanga. Pita iana ma mafutanga ma Viliamu. Ma tele i te alava.
Tō te leu mātou na mātou e la matanga. Wanga e atu whai ala tō ngā luenga. Ngā lulue le tele nisi o tō vine. Whatutu nisi o ekalesia. Aina mā mafuta ma Viliamu. Se eo ina ua whamanawa ele atu ala na ngā luenga. Nai vai asa o mwai nei. Ina wanga i mai Viliamu i New Zealand nei. Whengataa ia no wawa i le tangata na o masani ai. O nisi o taimina no o atua. O to e luese. E le lohe Viliamu. O leo te sasau mo ulo i matsangi tāmane. Lau te talo na whai le tua. Anga le leila o mo. I favor over my friend. E leo se apostolo. E leo se taitai. E leo se whaiwheau. O la uo. Even to the last minute. Sa le mawhai au na tu uaila anga i atu i ate ia. Ina ua whapeona i lutu tinga. Le so lusu malei wa me wa umo na whatapena ila la malanga tu fui atu i Samoa. Te uanga i atu le whale le tasia fiafia e. Langone Viliamu fialu Samoa. Fisila Viliamu e fialu Samoa. Le langona le leo na lue mai lava. Atu e te alu ne ia. Pea mana te alu. Na saulu valele. Na o ia Mafoe mai ma valele. Na toi malanga fo i Samoa. Na o ia Mafoe mai ma ave valele. E le ngata na whai le tala le fo mai lunga le valele ia lavina. Lavina. E le au lia he Viliamu Samoa. Tala lavina. O le atua na te amaia. O le atua na te avea. E pule aho awa le atua. Ma o forma tu miti na uta no ulva lele Samoa. Balau mai o la ua ia le whalimai. Le temi na maliu nei o ia. Na maliu file mula. Na solonga lele me o mai le aso. Pita iane o le aso na soai. Sa whapeona vai ia le file mo se eo lava. I le temi na toi. Anga ia tuaila vina ma whalimai. O le se Viliamu, halu Viliamu. O le fui tai aho. Mai a mai le aso le ho mai ana nei tai aho. I le langona lava se malos. O sola foi langona. Te le foi visiti. Ask a lot of questions. I ask God why. All I have to say, e whai ale whina ngalo le atua. O la fo so tātou loto, e pule awa awa le atua. Ina ua mātou wha mawai malavina. E le whengofi. O mai le tua loto tele, te tau avena ila ngā luenga. Fau whaatasi ma le komiti. Ina ia whapeona whaawau le mea na whaanau e le tua. I to tono le kalesi ala na au ona. Le fui tai au e. Mo le atua ilenga nga whaamalo ma le nga whaavitai. O te le se luatu. Upune ala vina i hatia. Alo whaatu le kalesi. E le ngalo le kalesi ia umala whanau. Le uli mai loi. Momori atu o lo whaanga le karesia. Nā mai e la vina le tautusia e maua. E molmul mai le karesia e ala le lato me alofa. Sa whapea na tau au ina atu. Al matala mai lohi. Ba te leo ma se me. Ma te le toi fōi ma se mea. Whai e ia leo. Whamawai ngai loi mata. Mulmuliane o talia le tinaha mwhape mai. Ia sanga whamanuia le tuai le kalesi. Taimina mātou ia i New Zealand. Moli mai o le mhawhanau. Tau te le i whaatamala i se aso. Na tau wanga le lei. Sa tātou tutu whaatasi. Na tātou whata
I le tātou tamāia. E ala le tatalo ma le tauranga whaiwhai pia. I lumo le tātou motu. Ne whaitai au. Ro langona. Le Worship Center Christian Church family all over the world. Se langona. O lo tau aweina whatasi. Se langona whanonoa. Pita iane. O lo iai le au le atua ma le tātou whasosani siri. O le nganga pa ia lea e whapea. O na whale ai whina ngalo te tasi ma whapeane. O le atua na te maia. O le atua na te vea. Ia ia te e pēlo na lava viing. Mai le amatanga o Sauniga te tasi. I le asosa se ia o atu le tae au le asonga fua. Le ise mena ngā se. Na i umea le viing o le atua. I ula mana tele i tu te tele o le malo ma ainga lua. Mese le kalesia. Ai sava aia le whaiva venga o le atua. O le tatou whamu moe u whai upo le matou komiti. E whaatupula ia mea he le atua. E whai he le asola na wauna. Matou teo mai. O la lama anga i atu tangata. E hangalele i atu. Na watu le tusi. Wha meise mai le. Te tai o le Christian Leadership Fellowship a kolea. O le o tatou whai paanga. Ma o la tau momonga. Mai maupena yeise ava noe. E sau i seisi mai kolea. O na o le mena Sauniga Viliamu. O le tatou mafusanga po le paanga whai pēr lea. Ma nei e ka le sia tele lama laulangi. O lo watala i nei lama noe whai o le tatou oi kolea. O na o le mea ua uma o na tatou i oi whatasi e mai latou. E le ngata o le tusi. Alo e fo me latou se le ni tele. Na moli atu. E hala le latou anga le lei. E pe o na iel wala awa le atua le tatou te tai. Tele tala. Ma tu whape atu e atu o tau. O le atua e ona le vi inga. E ia te ia whailo na lava vi inga. La o tau tāpua inga. Wha umi sa utala ile nei tai au. Awa o le sa tau tāpuane. La sa o tau tātalot. Ia o whaala whaiwa fwoi. Ia le kalesia ma la inga te tai mal komiti. Awa le wha moi o le tātou tamaa. Tele taimi o tau silsila tua i lunga. O le awhoi o le internet. Penga te whailangi. Le tele o la unga nei a mataina. Ia e kalesia le ngata leo mafutanga. Le ngata mai Samoa. Ai se o atu so se vaenga lo langi. O le mole mau o le malo e matautia. Le ise mele i a fea i le whaftai. Ma le la unga le tamaitai pale mia. Ai pau ale nei. Ai ele mena lātou tā ua. E tā awhi pe Viliamu le tele o taimi pe atala noa. Pau leo le kalesia. Na mata mai Samoa. E anga i atu isi vaenga lo langi. O isi e kalesia umalai Samoa. O i kalesia na anga i atu i Samoa. A le kalesia lea. Na whaavae le atua i Samoa. Whaatua le atua i Samoa. E alanga lua le nganga pa ia. O le kalesia lea. Pau leo le kalesia lo i Samoa. Na whaia lawa i tutonu. O tala whaatai o pia. Ma lau whanua o Samoa. E vi i ai le atua. A wā o tātou mautau ave. Ma le tātou tangawai. E whaavae le atua Samoa. O na o le atua le tamā. Le alo. Ma le nganga pa ia. E whaavae ilo watunu. So ina le tātou ri o le fua. Ia na tau sisila tu iai. Le screen te lea le na iai. Ua peia o lea le fua. Ma le tangawai o le tātou atunu. I luma o atunu e tele. A wana whapea. O na pu ea lawa i lela wa taimi. I le taimi sa whai ele Sauniga. I le ngata i lea. O pese sa whapea leo suina. Au whainga luenga fui sa iai. Sa la ngona lawa. Le anga le lei o le atua. Amen. Amen lea. Tu whatasi au au. Awa se pati a le atua e le tai au. Ai tula ele nei tai au. Awa ni ngalo ia te o se me o whaia le atua. Whamai o mea muli mai ia te o i o wasa muli. Ele ngata o ngā luenga na whai. O lo ngoa ma manuia o le atua. O suna lalbes and we will remember. Tātou te mana tua i le atua. Malona whamahoni malona lele. Hallelujah, Father, we thank you and we give you praise. In the name of Jesus. We will remember. We will remember. We will remember.
ia te olo vi inga. O le whamanu o le whanetanga. Au e whamaoni la ua fio. O ana nafi o le so se ia o le whamabau. Anga le leilo mātou tue la ufolfola le nei vaenga o le aso. O le mātou talo ia te ai. So tu sinaina o mātou roto e ala ia te oe nganga pa ia. Se o mātou langona ina lo whamaoni malo le lei. E la whaungala nei tai ao. A o mātou nono manu ia te ai. Whalotu te leina i mātou ma mātou lo atu lau fio. A o mātou fōlau. I le fōlau ngā lo mātou le ia le nei toi fuanga le tunga o le mātou walau. Ia te olo lava vi inga nei te o le whawawau. Te tu whatasi leo au whanau le tua. Sua whantima le alo male ngā pa ia. Amen e mai. Nala mai lalo whawhatai. Te mista pati mo le tatou vai pese ni tai ao. Au i lau tusi pa ia whatasi maha u. Su e lau tusi whamal mole. Efeso tolu fai po lusu maltas. If you have your Bible with us, just turn to the book of Ephesians 3, verse 20 to 21. Le au po fa moe lo tala le nei tai au. Fa pia. Fa moe ma fa lango i le tua i me uma. Fa moe fa lango i le tua i me uma. Efeso tolu lusu matas. A maula tusi fa mai amen. Ya ia le tua. O tala no le tai au. O te whailoa ia te oe. O lo soifua le tua. O ia tātou te mawhai ai o na whai o me uma. La tātou whaitau whatasi le Efeso lea e tolu, lusu matasi. E whaitau ina e whapea. Ia te ia o le na te mawhai o na whai o mea uma. E whasisi lava i mea tātou te ole atuai ma mawhau iai. E tusa ma le mana o lo matuanga lua i to tonu ia te i tātou. Ia te elvi inga i le kālesia ono Keriso Iesu. Ia ngā tupulanga uma e whavau lava. Amene. Whau au pe whasisu mata se a vea i le nei tai au. I le soifuanga lua o le tātou te tae. Ma mea sa whapea na usia awa tātou iei whatasi maia. O le tusi lea Paulo i le kālesia le Efeso. Na nauna wai na ia whamatala ina i le kālesia. O umana tāpena ina i le atua mea mo le tangata. I le ngata o manui o le langi. A le soifuanga ma le ola le o lo tātou ola ma soifuai. O whata oto i le atua au wala e mawhai ai o na mawhai o mea uma. Whamaila upo Paulo i le kālesia. Ia te o le na te mawhaia o na whaia o mea uma lava. Amen? Amen? Ia te o le na te mawhaia o na whaia o mea uma. Mai e whasi sili lava i mea tātou te ole atuai. Ma mea tātou te mawhauwhauai. E tūsa mane mana o lo i to tonu ia i tātou. E le ngata i le na whapea maile o ia. Ia te ia lalevi inga o le kālesia. Ona o Keristo Iesu. E le ngata na o le vi inga i tono le kālesia. A ia whaawau. Ia luatu i le tupulanga. Ia whapea ona tau ave atu i lesi tupulanga. Ina ia whapea ona vi ia i le atua. E whaavavau lava. Amen? Amen? I le kālesia le temina nei. O le kele i o mea fia whai. Amen? Ai e loa. O le vaenga mua e whaulutala ina e whapea. O le mawhai ai o na whai o mea uma. O le mawhai. La e tangata e mawhai o na whaia. Ana te le whaia. Amen? E lan tupe mwhai na whai ai. Ai le mana e whaalu lan tupe. Amen? E lo na mahalo se mawhai ai o na whai. Ai le mana e alu ia. Amen? E le mawhai ma laktamai e whai ai mea. Anga te le whaia. Amen? O le tō tele i o tangata i tono e kālesi e whapea ngā. E mawhai o ngā whai. Ai le whaia. Amen? E lo pese. Ai le fia pese.
Amen. E lo tala au. Ai le fi sau tala au. E le manga oe e komiti longa ole se mea. E le manga oe whalavelave mea le atua ia te ia. E le manga oe ola se olanga whataulanga atu na atu mea uma i le atua. Amen. A e wawai ai. Me mumua. O le mawhai e o na whai o me uma. Amen. O me uma. Wa tatu e le teimi e mawhai e o na whai o mea. Ina wa e malama i le upo le atua. O ia mawhai o nga e malama i le awala. E mawhai e o nga whai o mea. Amen. Amen. Ai lua mea ngai ta ua foi upulanga e lua sefulu. Whambai, o mea ke ole a kuai. Ma mea te mafau ya. Amen. Amen. Mea ke ole a kuai. Ma mea ke mafau ya. O le mea whaleo, ma le mea le whaleo. Amen. O se mea whaleo e kali mai le kua. O se mea e le whaleo ngā lo mafafoe e tali mai le atua. Amen. E le ngaka e mawhai o ngā whai o mea umalawa. Ai whamai le whai upunga i lalo. E iei le awalau. There's a way, there's a secret unto this. For he is able to do it exceedingly abundantly above all. Above everything. That's how good God is. Le makau kia leo le atua. Ele I whaia ele kai mea ngā whaia le akua. Amen. Ka koki whawhikai le ola. Ngā usika I whaia mea I ngā mga oi le akua. Aisa, e ko kia le aka ngā kai whaia le akua. Ai lau ki le mga oi whai. Amen. Amen. Whai ngā ka ngai o ka whai le pia o ele si. Amen. Pia o e. E koe whai lai ele o kaua, ele o kaua. Amen. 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 O le ngofo le si ka ngaka pi o whai mea uma so se me whai koe le akua. Amen. Lau ka unga ia ki o ele mea ngupule. Ile a makango ngā luenga leo mai whafu. Ile lua awhea. Makakango ngā Viliamu. Ke le iso ngā luenga te tele lumo whale malo. Uma mai loa. Ma mai loa. Whapea mai langkala. Saungi loa. O oe ke alu I mangele. Mo ia lo kala le fa le o ka o masalo ke mo bole o ka ngo ke o a fa longo ai fo mai si va ngale o isa ku mangel ia ku fa longo man kala le fa mai lan kala ma sa vali mai lo mo fa lo malo le si really ke le anga ia sa fa li le si para ma mai lo la ia ma ke o ufficiale o la ufficiale o fo sco le sa ia ufficiale I lunga fa mai sa un lo sa o ke alu mangele le la nga ia ka le si fa fa ia le mai wa saung fa se kalo ya o le sia sola fa ya ma ko fongo mai ai le nga mai le sunga ya to le nga wa nga o Australia wa ma ko wai sa o ma le sunga ya manema ngai sa o ma le sunga ya fo ya o sasa I ku kuila o mai lo la venga ngi usila au kilang o nga fa mai lo le ya kia wa saung ila o fe aku ele ai ake mawhaia au ke le mga oi whai io lau kala le whai ai le mafo anganga nga susunga I lo sunga e manema ma kau awel ngā luenga le kaimi mua o ngai a o ke le mga oi sa iele mawhai nga I loa le kai ia kia au whai aku iai vai oe se wha umala ua o ngā kuspa iele ele le iale o mai fo mea au le amaka se mea I lengi mea o ke alu maa o e whaile ngā luenga e kaunga waru ala wo ka pena mo le bela ai whamela kala ia kia a ngā mai ele akua o oe ke atu whakuia au ke le mga oai a ngā ufu usika I le kaiminenga o ke whapea aku ia ke oe e ere la songa ke lea o kako ngā luenga wo o iai pika yange e iai a fofua ngā le atua lo wa ngā I fafo ngā I ngiusila ngā I mai le kako ngā luenga a makala ngā luenga a wa iai le se au wahanga I ngai mangele wa le uska ia mangai ma io e whafkai wale koe I ngisi whapengar koe kalisia amenge whakanga ka whafkai wale koe whapengar wa iai le se au wahanga mai Henderson
E fius ko inga whakaikaria. Ai o ala ko ngā oa ala ia whakailea kule sa ngia la whiawi. Ala boa whai ala ko mea. O mai no lesia safa mai kalamangi. O ko uma i ngau mai. O mongi o koe vai o ko leo sale. O hoi kai. Ia wa makari fo le ngau mai. Mo stone ia ko stone. Kiki mea ka maa loi whai. Wha mai lo langkala. Lua wha man ko. Sa uloe alulu ni usila. Le lang a makai lo ngā rua ngai kai Henderson. A makanga mai leo se mea. E ngō manga kua hale upua lea kua. O le kasi inge o whai upunga ku mai elisa o whai a o mai a kia. Ngofo masangi lunga o la kuspa ia. O le mahu lea. Ia ia te io le ngake mawhai o ngā whai o mea umalawa. E whaasisili mea e ke ole atuai. Mai mawhau whau iai. E kusa ma le manga lo kongu ia kia. O ke lia manga ia le whai upu. Ainga o a maka ngā luenga Henderson. O le aia se e koe whaalangolango e ma wha moe moe. Ngā o lea kua. Mangkola ngā luenga le Henderson lua whi malitoru. O ka ngaka ia au whi pese. O le kale sia foi lea. A o manga pese. Whako a mawangisi o ke la hunga ia. O isi aso ngā oa walu ke kukuli. Ai pese aku le au whi pese ia. Kia o lea kukuli la. Mantua ngai le sia o kalanga whai. O ke e foi les ke mo uma le worship. Ngā oa walu kukuli. Al floor wha pēr le e. Oko wasu su uma ia le floor. Mo lo le o lo i maka ia pa ulu. O whakolo le lea kua. O kilo mai kua le mangisi. O whakolo le lea tua. Pe o maingisi, pe leo maingisi. Pe ko kele, pe ko ngau ngau. O ke saua ia ke o. O ke saua ia ke o. E le ko uara ka mawhukanga. O whape ako ia ke o. O sau mai sa mo mo loko. O ke le ilo po le mea hawhai. Ai onga ele o haunga o wawa ai ai. Ao le kua ko kasa. Aluai ngā luenga i malengele. Whamawai ma nei mau whio i Amerika. Ko whamai fo la ia. Ia kia. La si kūranga o mangele. Whaku mangele ma kwai e kisi e kia. Lan ma fuanga. Ngā o ka ngā kale hanga le ile kale siale. Loi. Awa ka fia i kai Henderson wa ia ngai kamai ia wa okei ia chok le mua ia kai wa ka fia. Whamai oke koe fōi mai ake oi. Lengo whalongolongo i mōli mau misa. Lenga whape mai, ua whaeaku le aposkolo i hake ia, e sau mangele. Ai ongal mawhoanga, o le alawa ke kumau, oke le fia sau i mangele. Le mea oke fefe ke rea. Ia wo le koe fefe la, ameni. Awa le wango owawa ai ake oke mawhaia. Ngo whapeangi le oke le mawhaia. Ai ngo wha moi le kua me o le koe. Sosoang mele ko la makanga ngā lua. Inga o fo i mai la Viliamu mai samo. Saulola ia wha mai loa kia. O le ala menga ele whai mai ia kia o ki sau mangele. Le o fasili a misa. O la o apsa muli a misa. Whai lol mele ua mai le kua ia kia o oe. Whiaku. O ke le kau whai aku ia kia oe. A o le ala menga mai le kua. O le menga e whai. Mai aluro i Samoa. Koe ka penga mai, lua whema whawhai ngō lua whema whawhai. Awa ka fia i Henderson. Ai sea o se mea whako akau amaka. Wa ka fia ai. E le ngaka uskai ka ngaka. E whai mea whakasi. Mako kia whai papakiu, mako whai mea whakasi umaha. Mako kia whakau papakiu whakasi a, se kau whai ele karisi. Awa alkupe mawale sa, koe ale mawale mea kokongi ele whale ngō whale whawhia. Ia, ka ngai ele me wo ia i Henderson. O ngō le leo lea kua. Whamela rā langkara. E le koe whai ala so mga kure mele. Wa lenga whai mo mole mele nga kala ngō mai ai. A le mela le la whai. Sau loe alu Samo. Koe fo i Samo. Wa kule lua whema le wha. Whai ngō lua whema le wha. Ia uma amakanga lua whema lima. Ia lu koe fo i mengi usira. Lei masa ukala ngō whai ai sea. Langa wo i loa. O le mea le nga ku i le loko ka ile amakanga. Ele i se langa whalongo. Ele i se langa whaalongo i lea kua. Ai sea, langa ngai ko kongu ia ke, mangkua la mele mulmule ngal whaua. E tusa, ma le mana, o lo i to tonu ia te ai. Amenge. O le kaiminga e whaola ingai, ngai e ma le manga le o le atua i to tonu ia te ai. E kukusa umai a ka kou. Paualingei, o lo le mamalama i le manga lea,
o lo ye to tonu ya te oi. Amele. Afa pe ke lo ki faka. Ele mawhainga e loku lau troli. Koso mai lau troli wakau mapeva violatory kosonga mai luma ile tela o le kau o mea i kokongo i masalo pe lima se lau leongo se lau o nga lau le ilunga faifa mai loa kala asikama le ile tela e ongo se lau whakau ai whea koe malilu loko ngalo se lau ka la le lau kanga na whapea mai lona i haki oi koe ku ese a mea uma paule mea e o ye lau se lau ka la paunga me ke alu ma oe. It's according to what you have. Amen. It's according to what we have inside of us. O le ke lau mea inga au sia e kako kai kai o ngai ke le ia le mi manga le ngonga i lola i kong ya ke ia. Ke le mawhai le ngonga i longa o lai kong ya ke ia. E lau whasingo se kangaka le mawhai lea o lai whasingo i le tua. Whama e atea o le na te mawhaia o na whaia o mea o malava. O ai o loa tua lea. Le tua e ana le lalolangi ma mea uma o iai. Le tua nga whaia oe. Le tua nga whamangaloinga oe. O le tua nga whamaloloinga oe. O le tua nga maia oe ma whasa o loto ia te oe. Le alai whamai e tusa ma le manga o lo kongu ia ke oe. O lo iei le tua. E le ngalua mai le tua i lo mawhai. E ngalua mai le tua i le manga le ko kongu ia ke oe. Hallelujah. E le ngalua mai lo poko ma lo wakamai. E ngalua i lo mawhai le waiai. E kusa ma le nganga o le tua i ko kongu ia ke oe. Ai ngofo e whaapu mo le nganga o le kua ia ke oe. Pauanga me o iei lo wolanga. Peke whai whiau peke ko inga, po le alava lo ko finga, peke a kongo po le alava pe kai kai. O le ke le, o le avangoa, e ke ko uai i le kua ma le manga matautia lea, o le ke le fo le o le atua e whailo aku ia ke oe. Hallelujah! E le whailonga tangata le atua. O whanga uma i tātou le atua. Ai wha moe le ngalue o le atua, i le manga wa e whakaua inga, ma e mamla mai, o loi ko kongu ia ke oe. Amenge! E mawhai e le atua. Ai le mawhai ngalue na o le atua. E mo mia le kangaka ke le longa loko i le atua. Inga ia ngai mai le manga o le atua. Ma whakingo le fina ngalo le atua. Inga ia vi ia i le atua. Ai le o kangaka. Hallelujah. It's all about God. Hallelujah. O le kako kai kai. O le vi inga i le akua mga oa. Amen. E ke le mawhainga e whanongongo koe o whapeo whamakala te mei sesi. A mea o le mele wā. A mele wā. The secret to his success is the power of the Spirit of God. Hallelujah. O le whaea inga, ma le au se inga me ke kele longo soi fua ma le ola. O nga ngai e whaalango i le o lo i ko kongu ia ke ia. Ma kua fo le momole ane whawa i pai whawa mai. E sili le mahalosi. O le ko kongu ia ke o kou. Ngai le lo iai le laulangi. Amenge. E koe whamautuina. E ke le kangaka le ko kongu ia ke oe. Ai alanga e whawaiwai. E alanga e whapepenga. O ngai ke le o mamalama i le o kongu ia ke oe. Amene. Amene. Ai aonga e malamalama le kangaka le ngai kongu ia ke oe. Whamailo la ia. Ia ke ia le vi inga. Onga oe. Onga o Yesu Keriso. Wai ate ole manga. Onga ngā ruenga ke wiso Yesu. Wa ye fa malolonga wa ye me mafai wa ye tama ainga onga lea onga o Yesu de wiso. Mai ole vi inga kongo le kalesia. Ya Yesu la vale. Amen. E los kai kai los fai fia. A ole le li o Yesu ke wiso. Ya fa maolunga ina lona vi inga isa o ye wo mafai ai o nga fai o me umalama. Amen. Hallelujah. Mantul tala Yesu fa mai a o wo le lang. Onga o awinga mai leo le kasi sosoai. Amen. O le mafoanga ka ko kilo ai wo o Yesu le lang. Ala sol Pentecost le awinga mai le ngano pa ia. Amen. That's proof that Jesus is now on the right hand side of God.
Ngā olo na lunga langi, a winga mai lona nganga pa ia, amen. E le nganga mai ngala le nganga pa ia, e whapea ngā whaupu pēa. Ke ia le o palasi a koe lunga le nganga pa ia, amen e le hai. O le kaimi ke kalia i ngā Iesu Keriso. O le kaimi le a fio mai le nganga pa ia mo ngofu kou mau ka kongu ia ke oe, amen. Leo ia ke wiso o tangata fau ia. Whauta o tōna i mea tuai o whawinga me uma, o le nganga i pa ia ka kaunga ia ke oe. Ai a fio mai i whamamainga oe. E hala le toto ke wiso Iesu, amen. O ila wale mai ka ko. E whai whiwhiringa pe tātou ma sēr ke lo kei. Pe ka ia. O le koko Iesu ke wiso e lava le matoto e whamamainga i ka ko, amen. Me e lesi kanga kai ame kongu. Ngā oe o whamamainga i le koko Iesu ke wiso, amen. So i longa i ke o kunga mau. Whako a umai ngāre whi ngonga mali kingo mali o langa he kako ke iai. Ai whawhekai le li o Iesu ke wiso. Amen. E ese wingo ka ngakana ngei. Ma uma fukanga. Pe o kakana ngoi ke oi. Nga ke iloa me ia ke oi. E ke le iloinga. Nga ke iloa ngakala. Ai alu ia Viliamu. I se mea ua e mawhaki ai. E le loa kuloa kalango mai ke oi le kali o lo mawhakianga. E loa kuloa. Whailo langa story. Alua ia le story. E o mai ili melenga la koe. Wai le fia kalango le mea ngai lua koe. Wa lava le mako koe. E kai mi. Whingitala ngā ruenga o fo iei. Whamailang kala e kia. Vai oe. Se o lea kua e Mafoe nge mea. O lea kua e Mafoe. O lo uso i fōmara kako wola. Se o lea kua anga mai ngā oe. Ele whapea ke sau ongo wale leile e kalesia lea. Le e ke sau ongo le li o Iesu Keriso. A yeilo i kauma yei me sanga i makako. Le o le li o Iesu Keriso nga ke mai Viliamu ia i tātou. Amen. Se kufu makako maloko. Amen. O ki whapea ke whaelo loko nga. E whio lolo si uka mai loko nga lo loko leo ksalama. Ao mea umai ku ulea kua. Awa a tango mai le atua. Ma whao ngale loto le ina ielele. O na le yei leo mea uma. Ai asamba le loko i masau. Loto le tel tonu. Loko whawai vai. Ma le loko le mingau. Amen. O whapea koe ki oi. E uma lalo soifua. E lea iala masau mea ia. O mawau. Amen. E kia lualuanga oe. E ko wawai ei. I mea whai e. Si au wole. E kai mea. Whaisinga whingkaunga luenga i Samoa. E o malolonga poko. So malo poko. Ke ia lau lo poko. Wa pa oku lo poko. Kui whapea e lewa la ua. E kusa e umaila kua lo kesi lang kesi. E o sau lo lava. A whapea o sau le iwa kai au. O ngā makala ngō ala ia. E le aing ming makala e whai i mea i o loko i a pia. Ngā le makala ngoa i keimio malaiki. Alu solo makala ngoanga. Kala ngoa keimio kalawau. Keimi fo i o lau. Pulu sala lau solo feo i ngā keimio au ongo ledi. Au pau ai o makala e whai. Ia laku le lunch. E pole le e pe kalfi kule fefi. Ngā makala ngoa mamele mai whai. Whakola e mea ngā rengo o sau ngā renga e wala o kula ke lau mele pefa mai. Ngō sau ka kalangoa. Waka fia kalangoa i se si. A lela whawhikai o le ke awa ngō mai ka kalangoa. Waka fia voi kalangoa ngimbe o whawhikauri. Ka kalangoa ngisi mea. Amen. Ai kalangoa i whawhikauri. A ki lenga ki ngalo ma whawhikauri. Amen. A kupu i whawhikauri. Kalangoa ngisi mea. Awa ke wawa ai whawhikauri. Wawa ai le tua. Amen. Kalangoa se me Viliamu ino ma whawhikauri. Kalangoa se me maonga i se si amenge. Alo koe kalangoa i me o whawhikauri. Oi se se, oi le le, oi le anga. Oi whaianga, oi le sau, oi le whamaong. Whapea kui ake oi. Kao whiloa. Kalangoa se me fia ilo loko. Amenge. E o mai fo. Pele se me ai. A wai maonga i mea ngā. Ai sia. Langa fo ilanga lau sa loko lo loko. Wa maka fo ilanga i fia. Amen. Mo mua. O le mawhai e o mea.
E leo kangaka. E leo kai nga whaia mea ia. O le atua. E nga wha moe le taitai. I le malosi le ngai kokongu ia keia. Le langa lenga mawhau. Le langa inga kakalo. Le mafuanga nga lainga whaida whare kakalo. O ngā inga sa ili malo ia ili kako e kalesia. Sa ili le atua. Le lau sa lau vaenga longa lua. Point number 2. Sa ili a wha mua le kua. Amenge. Wha whikailo ko wō. Ko ngā lulue. Le peska vale upa ku I. Upa mai I. Amenge. Amenge. Pia le li. Usul kaya o le malolo. Amenge. Whakarikari o wakaimi a kuai. Amenge. Le sailinga. Amenge. Via le li. Amenge. E silia kunga. O mea ia wakapenga ele kua kako ke whaia. Ai awangi ngaka I mea ia. Ao e upa. Sa ili le li mai upa. Amenge. Avel ka vale shika tatalala mama masi ele a. Ya hafia ku I. Awangi le avese pusi ya kia. Hafia ku I. Amenge. Fa ku le va. Awangi mausia ka vale se mea. Ye ke masi olo kototo. Ya sa ili le kua le kia. Amenge. Amenge. Ai overcame. Sa ili le kua. Fa kai le kua. Amenge. Ai leo mea ia kau whamomua. Amenge. Vai. Whamomua le malo le kua. I mea umaa. Amenge. Po le halau pisingisi manga ia. Po le hala kako whale au lele. Po le hafo ilau ka wale fau. O ki whapea koe ke oe. E ke haluanga oe le langi. Amenge. E leska maronga nga maliu. E langa fau wili. E le ka ua kuangu. O kule sianga whanga u kau whao fio. Fio wili lalo le pūle kual ko ingame. Ele iofi. Ke le akul pua kual fo wili lo kupu e pua kual ka malo. Yo me fai kamaki. Ave lo fo wili ave man fai. Asia. Ele iofi. Le ai me se me ngalu mai ia. Manga ia nga farkani malo manga me. Ale ia me se me kas. O nga peach fale nga ia. Ia lai kukua ia I ol me nga ia. Au ke whapea ko nga ke oe. Ia sa ili malo le kua. Amenge. O le mea momo leo ngokala. O me kai mea mawhai e o mea uma. O le mea longa lua. E ke mawhai e mea uma. Wha momo lo le malo le kua. E ngo lesi. Nga sa ili le kua. Momo mai lo mea. Wha ngalo ngalo lo ma le kua. Amenge. Se so longa le leilo fo. I mea wha longa kunga. Ai. Si pi wala fo isi me la ko me si le o mo le me lenga sa wai ame le sa ili pea aisa o nga ile ka wi ngai mul mal ka ka sa ili le ko e ke sa ili ka kalo ke sa ili la nga fiongo e ke sa ili le makua nga e lo le kua e ke sa ili ya ke ia le lu maftanga sa ili te talo malana pongi amenge ka ko maftanga I kai hao amene ko ki va vai le o mai o kamale o mai kai ola skonga ave se pati mo kama amene amene ki va ai le o mai le ya wa maka nga sa ili me aisa pela mo mo la ki mo ki nga e ka mo mo ya ku kama ko amene al ka minge o le o fai ka fo ku kusala al ka minge amene la mengo ke loi I pusang wisi le ngal wa ko nga Afrika ya amene o fai mele le kama aisa e lo le mele ngau mai ai a le nganga whanga e kia o sa ili aku le aku kali mai le aku amenge o fo I aku fale o aka mali ki ha amenge o le waku le koe o ki ka mai ki nga le o kwa whai aku mam wha kali aku I fale mai le lafo ka o manko ku ya o le yasu mai wha sa vili solo la wala wha kau ma la skulimi al ka mai kiki a wha mai ngai ka mai ki McDonald's only ice cream this time e paki hale aisa se o sui mea mo sa ile malo a wa foi o mea mai lunga o mea mai malo le kua o le falo fangi mal file mu amene fi kausia mal fela ngwa amen lesi fi kuya lesi fi luya ngale ngal fa palprea amen
Le koe whaia lesi kala o lesi. Amenge. Me mau ke lufa ia o ko. Amenge. Ole inge se koe whaia ngi kala o lesi. Amenge. Ayo e whaia o kala. Ai rei masa se whapega. Ka fia le ko. Amenge. Awa o ngai fia le ko se ke malos. O me sa ilunga. Sa ilia kwa ile kwa. Lo vai lenga eku isamo. Le eku. Fa ku le kwa ba ka vai le o le ki ngana fa. Yo le fu ke kwa kwa le. Le a ku ke minge le mas ki nga ko la ko lo fa ngo pela woki. A ku sa ilia ngol fa malolonga le lunga. Amen. Fa malisi o vai. O ke mi nga lo wo ka o ko lo ku fa ku le ka o ko. Ile nga i fo lo ku. Ka ke pel ku le menga mai ku la ko. Amen. Angol ku le ku fa lo ku fa ngale le ku le. Amen. Aquilo noi, sai ili me le lunga. Amen. Ai fa ngo ko le se le mulo wainga. Sai ili file mu le ku. Ai fa ngo ko ve si kamaki. Ka kalo le ku. Se kalngo i kamaki ya. Ele alo kalngo mai wa ngai le lo ko e wa kalngo ye. E fui vai e kamaki ki kai minga. E mai alo file mu le ku ya ke. Amen. O me ye lunga ki sa ili ya. Sa ili finga ngalo le ku e fa wo lo ainga. Amen. Ye lo file mu ye lo le ngale yo le ku. Pele lava fa so pe ka fa so fa pe ku sa ili ka ma ainga le lunga le ku. Amen, a whainga whamativa o ia o ngai kako ngai kako kama ainga. Whapea te te oe. O le kuaiang kako sa ili ma mau le malo le akua. O ngai eli mea ngai mulu mai ngale ku whakoe. Whamai o ngā whao popo mai le o isi mea ngai ake oe. Amene! E koe whao popo lo malosi. Koe whao popo lo wola. Whao popo lo oli malo fia. Koe whao popo mai lo maka. Amene! O isi kanga solonga sa loko fuka aka. Amen. Anga uma le loko peska ka faingi fo le faingi. Fa mai amen. Ai sa ilil malo le ko. Ke longa o le mio kongo le ko fai. O langa mio. Fia lo loko. Amen. Po ame fai. Ya kili lo fia isa. O le fia ngalo le tua ya malie ya ke. Amen. O le le ko. Fa me sa ilil le ko me uma. Amenge. Mea uma. Ele ngai mea. Moko isa ili malo le ku malanga me kongu o nga fa popo mai le o mea uma. Amenge. Longo inga le se me ngaka mai ai isa o feta lai le tu. E ki ona lo le fingalo le kongu fa pe ku le ki o nga faingo fia le ngai mamlama me fa popo le tu ya joy. E baba ye le pepo le Sauniga o tatu te tai. O whapea kui eke oe. O le si kula ua koa. O e ngai a kausinga ma ve manga whanga. O mei nga whaopopo ia keia. O ngisio nge ka meki o whaamisio ngale. Ngisio nge ka meki o whain whaiwhea. O ngisio nge ka meki o whaia e kalesia wha evangelia. Aisia, inga wea sa ili le malo le kua. O mei nga whaopopo le laso i fua mo le laola. Le ngaka u whaopopo ia te ia whanga, au whaopopo ia ke ia le kalesia, whaatupula ia ngā luenga, o ngō mea ngā uska i le ko mai e sa ili ai. Sa mako, e whaatasi ma le masi wopo se paanga le worship center, le sunga ia David Bronson. O ia lea, ngā ia wakunga le 2 milionga, e whau wai le whaavai o le kakofale. Pe ma lau valu lima ia si fefia. Alankala. Ngā mai le atua ia te ia. O ngā me whau le malo le atua. O ia foi le ngā wakunga le wharekakalo le ngā iai. Lau koe kala ngei. La ngai lai kiki o le la koe whau popo mai. I le wha eka le ngā whangol ka koe kalesia. A wha pe te alu Samoa. I le fontele le la whaingei la somo mua o iulai. O ngai vavaile, lau o umang whakakia, lau o iei ata, koe pauana mea, koe pasi me le puma.
o ngā whau e lolo whale te talo tele atua. E le ngāt ka o la iei whale, a la iei ma me malolo iei. Ai pese retreat center foi la ia. E kele o la au foi le ke laku ma e mawhau i le atua. Ko ko la au foi ia kai pe o ki polo, o mango, a avoka. E ke mawhau le le i la longila au. Mai vava i atu le atua. A whelele le a i le manulele, ma le manulele. Se e loa ngā luenga le atua. Amen. A e fiulo ke kalo, o lo o iei la au ngei, e ke mawhau ai. A e fia ai foi, o lo iei le avoka man mango, e tau iei lo ngā lala i le aso. O mea umai ala iei il whalekalo, e ke le aku la. Ala iei il whale ainga ke le lawa i lalo, po angi campongi retreats, na whapenga iei mi whamautuai, umang kusilaka. Ongo le kako kai, o longa le loto, sa ili le kua e ala le talo. Langkala le nga whai momoe, e le whai e se whalesa. Whauka ngaka, o la kouia, la kou ki whaua ngā luenga, ma le ka le sia le ato. Amen. Hea me wole o ki whia kalango ia ke oi, amen. O ka kou ai whaia. E ka kou ki le oi se mea whape, o lo o iei le mawhai. Mangkua le melea. Le mawhai e mawhai o ngā whai ei mea. Le nga o mga o inga i ka kou le upo le atua. O lo iei le manga mga ke o lo ngā lue le kaimingei. E fi sosoangi aku ia ki oe, sosoangi mai ia ki au. Amen. Fa mo mole ma lo le atua. E ele me kasi o ke le kalango iei seisi. Ale la ka o ki o longa mga onga mulmuli le ia ki. Fa mai lang kala ia ki o le sia susau. O mga o e whaisa onga. Fa ko ale o ele a onga. O le onga miso ngale le o amakanga. Le maku ma amakanga mas kamalo leo o Daniel Prasad. Se si inkia le. Ia mai e ngisi o vaenga. Le ngā makanga o mai whatu e ka le si fafu. I found my okay mga efisa on the school of the Holy Spirit. E mga oi. I said he learned the secret of success. It's only through the Spirit of God. May okay mga olai ke sao. Nga o oia ma ka fia onga ila onga le. Faku afinga ngalo ile ko e ko meleng usila. Au sa we fain menga o mai le tu. Le la o momua o ke le lola po ai le la fa onga le school of the Spirit. Wa o ke le o ye sa mo lang o sa mo le mai fa yai o lang winga la o sa mo ala ke fa ye le me nga mga o ka pita yane o le finga ngalo le ku sai longa loko o me mga oi ia mau kule ka le singa o onga mau kule ka le si antama fanau mau tule o finga longa o tawina la to isa o me o le malo le tua o me ye fa vau o me ye tu mau amen ma va ngul mudi e fa pe ia ye le tua e o ia mingao mai ava le atua I me uma. Te tonomem ta apolusu maliva, lusu maliva, e whapea. E au a le atua me uma. Whapea le te tonome lufuluiva. O ia Iova lo tātou wa tua me lilo. Au me wa whailo mai o ia te I tātou. Ia I tātou mā tātou whanau e whaavavau. Ina ia whaia e tātou o upu umo le nei tū la fo. O upu ngea le fionga le atua. O ia Iova le atua me lilo. The secret things belong to the Lord our God. But those things which are revealed belong to us and to our children forever. That we may do all the words of the Lord. Ke longa I me ke le malamai. E foi me ke le mangingo ai. O mea le atua ia. O isi kaimi wakako sa I le kua, aisea. Lea e menga I le kali mai ai. O whaeko ia ke oe. E la ikiki alo mawhauwhau, makako mawhauwhau. O le atua, e ke le longa whinga ngalo malanga ko whae leo, o iele mawhai o le tangata. Ai wawa ele tusi a Roma mta awa suma kasi ko suma ko whamaya. A we le loloto le tamau a ingo le poto a tau matsi le whanga le atua. E le masu e su e ina na whamasinonga. E le mwhai foi o nei loho na ala. Wa oi ea se wailoa le whina ngalo le li. Po ai se pūlenga whatasi mai. Ai wawai ai. O upu ia Paulo. Le kalisi a Roma. O tangata atama mai tangata nei. A whamai alankala. A wele lo roto tama aingo le poto ato mo parisi le whanga le atua. Whamai ele masu e suaina.
Ele masu eswina ana famasi. Ele mafai ona ilo nala. Wa ai se o ilo fina ngalo le atua. Po ai se fai pulenga ma le atua. Ele se ka pule ma le kua. O lona fina ngalo ai fai. O le aso tato loto e pule awao ale atua. E fai ale fina ngalo le atua. Ele se fai pulenga ma ia. E tu tasi lana pule. O le ale fina ngalo le atua e fai lava. Peke mga o yai, peke le mga o yai, e whakaungu wale fina ngalo le atua lo so i fua mana wola. Amen. Peke fia yai, peke le fia yai, e whaia e le atua le mea fina ngalo yai. Amen. O ngā le atua, se o le atua i le leila vai. Amen. E le masu ina nono fina ngalo, awa o le atua i le liu, o hana nafi o le so, se ia o lava le whaavau. Ai vavai le whailaunga sfuma le lua whai upo i lima. Fai mele upo le whailaunga. A wa ahalu le tangata e lona fale whaavavau. E whioi fo i e tau whaitau tu i le ala. O rei ke iei le kaimile ngei. E iei lo fale ke alu iei pia e maliu mai. Amen. A wane ngalo ia te oe. A e ngalue iei loa. E mawhai o le tātou whai o mea uma. Longa lua kako sa ili le kua i mea uma. Malonga kolu, ia e ava mi ngao le atua, se ia ho o le unga. Aisa, e iei lo waso, e iei lo waso. Iei le kaimi kako ke wha mawai ma iei meo soi fuanga ma leo langa lengei. Peita iane, awanga e ngalo ia ki oe. Ia e ava i le atua i mea uma. Ma e mi ngao i le atua i mea uma. Awa o ia e o mea uma lava. Amene. Awa a o mai le aso. E alo el tangata ilo na fale e whavavau. Whamai o ngā whio iei lea o e tau whaitang tu i le ala. Ai whamai le mta apu hala ngā whai puongo le whiko. Ao le i wha malulu ina le mai a rio. Po tae le ipu auro. Pe nuti le kate le vai puna. Po ngā usia le me ta avili i le vai eli. Ma toe fo iatu le fuefu i le fuefu e pe o na iei o ia. Ma toe fo iatu le nganga i le atua. O le na fo ina mai ate. Amen. Ao e wawa iei le soifuanga. Ma le ola sa whapea o na tu ina mai e le atua. E ala ila na uona. No whapea atua ile i ate ai. E ese le alofa o le atua ia i tātou. Lo nanga le lei lea ma lo na whamaoni. Wa ia tai mai elo soifua mo le tātou ola. Se i ho o mai le nei vai tau. O le soifuanga ma le olanga. O lo tātou ola i pea. Ngā o ngai lapita inga muli te whapea atua i ate ai. A wha uma le upo le atua le nei tai au. Memo mua. I le tima inga, i loa le awala e mawhai ai me uma. E le aia se isi mea, la uoe, ta mama tina, le mahalosi o le kalesia, ia e loa le awala e mawhai ai me uma. E leo tangata, o le atua e mawhai ai. O le nganga o le atua, o lo iai lea ia i tātou e mawhai ai me uma. I lua, sa ili le atua i me uma, o ame olo e whengai ma oe, wha mua le atua. Ia malia le atua lau o unanga ma lau savalinga. Aisa, a tātou sa ili a teia, ma wha malia i a teia. O ngā kako wa ia leo manguia, o ia fola inga mo i tātou. Ma henga tolu, awa mi ngau i le atua, se i ho o i le unga. Until we come to the end, and then we will say, whafta ia le atua. A whetalai mai le atua i a toi. Le au auna le ia ma le whamaoni. Ulu whale mai e le fia o lo wali. A e tūlai mai le nei tai au. A wha umaina le upo le atua. Sauni lau, pese le nei tai au. Wha fo i le vi ingai le atua. Rai me te le tūlai e mai pati le atua le nei tai au. Wha tele sau pati a te ia. Awa ne ngalo ia te oe. Wa iai le awala man mawhai ai o na whai o mea uma. Lua i e matua i sa ili le mano e le atua i me uma. Malona tolu. I e awa mi ngao i le atua. Se i o i le iunga. Le alofa le atua. Lo i a te oe lea. Le alofa tu noa lea na whape i whai paulo. O wa lava lo na alofa tu noa i a tia. E mawhai ai o na uwhai o mea uma. Le alofa leo le atua nanga le leia i a te oe le nei tuaso. Tai mai lo soifua ma lo wola. Hallelujah, Father. Ia te oilo lava vi inga nei se o le whavavau. Whailoa lau e ka le sia lo finangalo le nei tai au.
Ia lau whaamanuianga I lunga ia I lātou. Ai mātou te lei whai ule nei tai au. Tu nātu le nei wala au ia te oi. Po whea lavo e iai. Po whea e whafonga mai ai. E le aia se awala. E te mawhai ai le o langa whaingatalo o soi fua maunai. Se vanga nau e talia le lio Jesu Kiriso. E vea mau wali I mau whaola. O le awala lea. E te saoloto ai o le awala le te manui ai. O le awala leo le lenga na whai e Kiriso. Oso se tasi te tonu ma whātua tua I a tea. Ai whaalongo le avea ile nei tuasu. Ia I loa. O mai le teime te mawhai e o nei savali ma le loto tele. Ma wha mua le atua I mea uma. Ao tau ma maolo soi fua ma lo wala awa nei ngalo ia te oi. Lo awa no pele sa tau romo I tātou. A wai lau tele. A aho le tātou li whaola. E anga le lei ma wha ma ngalo ia I tātou te teo tas. Ai mai mo mai whafonga mai. Tātou lo iei le mene. Nana si fo lava lo au I lunga toi wha mautuina. Lo loto ia tea mai wha pe atu ia tea. Le ali ia lo o tua. O sau ia te oi. O loa o le tangata ang sala. O o lili wes. Wha sangatu ia te oi. O walava matutoe le toto Yesu. E mangalo ai lo nei tangata. Wha aftai lau whaoltanga. O whaolaina ai lo wanga. Se salia nei o Yesu Kiriso. E vea mo wali I mau whaola. O walau e ala lo swaf. Amen e ma amen. Tu whatasi leo ao. Ave sau pate vi ai le tua. So se tasi le whaiala nei te talo. Wawa no le langi mo oi. A wai whamaoni le tua I ana fuafulanga. Oi lea. Nau lo loto toi whaneleia lo mafutanga ia tea. Toi si follow ao tātou talo whatasi lele ia lo watua. Lo wola nei mo oi. Te le mena o whawaiwai ai. A wo whalongolongo I la wafionga. O oi o te mawhai ai mea uma. O te sa ili a te oi mea uma oi langi. Na ia o wawa ia te oi mea uma. Whaongalo o tangata. Na ia o anga ia te oi. I aso te toilo wala. Te talo mat whātua. E ale lo swafa Yesu. Tu whatasi lo auto ave se pati. E vi ai le tua le nei tai ao. O e whafonga talo lau whanau lo mātou watua. A ofitia I mātou lo mātou li o ao alofa. Ma le toto e ke risa whamamama whamangalo ina ai I mātou. Nei e sina I mātou tei peo le kiona. A o a fiola o fiu. Tone I mātou e ala lo nganga paia. O le mātou talo. Ia whamanuia I lato umana whaiale nei te talo. Whatahuina lo mātou o tua le mawhtanga ma oilo mātou le ia. Muli ia I lato I vaenga umam whamanuia I vaenga lo soifuanga ma le ola. Ai whamanuina lo suafa I whavavau. Whaeulau e ka le siele nei tai au. We will remember mātou te mana tua pia oilo mātou o tui mea ola. Hallelujah, Father. We thank you, Jesus. Mo ini o mātou whonga. We will remember. E tau tunoi a teia. We will remember. E tau te mana tua pia mena We whaia o will tātou te tai. remember E ala le the mano le works atua. of your hands. We will stop and give you praise, for great is thy faithfulness. E mau tau langa whawhitai a te moli atu lo atua. We will remember. We will remember. We will remember the works of your hands. We will stop and give you praise, for great is thy faithfulness. Lord,
Fatasi o au ave sau pate vi ai le tua le nei taio. Ole vi inga le tua ia te ole. O me umalo matoli e a oe lea. O lau o fio e mawhai ai me umalo matou o tua. Matou te tu fatasi malau e kale si se ole ungo me uma. Awa oe le wai whetalai lo matou o tua i o matou lotu. Anga leila o e kale si lo matoli o lato umalo tapo e lo matoli le nei tuasu. Ia moli atu o matou mo onga i lungo la o fio. Taulanga lo matou li e ofu inatu o matou loto. Nei e whamanu ina la o fio e whavau. Le matou wala au ia tuma o tu lava lo vi inga lo matou o tua. Ia te oe lo lava vi inga lo matou o tua. Nei se ia o le whavau e whavau lava lo matou matai. Anga leilunga o wala lo matou li la uia. Ia manuia lau e ka le sia. Le ulu fafo ma le ulu fale. Mana tua lo matou le ie. I la to umalo whapeo na no manu ia te oe. Ngana lo matou lia le langi e iei lunga lo e ka le sia o whamawhanwhanaina. Au matou whamawai lo matou lia. Masi o matou se. Tala matou balaua ia te oe. Ia iei lo wanga le leia i matou le le tuasu. Foi le vi inga ia te oe. Nei se o le whavau lau. Alanga fia le ka le sia le tua le le tuasu. Amen. Si maulunga mai lo au tasi lua tolu. God be the glory. E mana tua lava le mautau ave le nei al tātou te tai. E whapea na whamana tuina pēr lava. I so steimi o ngā ruenga mai ka le sia. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Ono le atua e mawhai ai o na whai o me uma ma tātou saili me o le langi ma tātou wawa me mi ngau se o le unga me uma tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time, 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you all. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord.